Tua bang mi muh a na theih leh pel in. Melhoih duangcing kamnem mite, a nunnem mite mi khempeuh in itin ngai-in pakta lel mawk uh hi. Melhoih pha lo, duangcing lo a kamsiam lo laite pen lawm le gual ding zong kihau lo a, hong it hong ngai hong khual ding zong tawm deuh se hi. Tua mah bangin Samson in a melhoih mahmah Delilah ngai mahmah hi. Tua ahih ciangin tua a ngaihnu omna ah hun simin hawh den a, tua lai-ah hun beisak den hi. Delilah in ahih leh Samson i hatna thusim bangci bei theih ding, tua thusim ken bangci theih ding cih lunggulh pen le tua thu theihkhiat zawh ding lamet penin nei hi. Tua hatna thupha bangci bangin ah beimangsak ding, bangci bangin ah maimangsak ding cih amah i tupna le ngimna lianpi ahi hi. Bang hangin tua bangin ngimna le tupna nei a, Samson i hatna beimangsak ding lunggulh pen mawk hiam cih leh, tua bangin sem zo in theikhia zo hi leh Filistia makaite in ngunpek tampi, na manpha tampi pia ding uh cih kamciam ahih manin, tua teng lunggulh in amah in tua bangin lungsim a nei na hi hi. Delilah in sum a deih manin Samson i lungsim khempeuh ngah zawh nading sawmin hanciam a, ahi zongin Delilah in Samson ngai taktak hi cih i gen lo hi. Tua thusim a theihnop manin Delilah in hanciam den a, ahi zongin thumvei vilvel Samson in na khem hi. Tua banga a khem ciangin a lawmnu zong a lungnuam nawn loin kihehsak tawm a, na lungtang kei tawh omkhawm lopi in bang hangin hong it hong ngai ing ci thei ding na hi hiam? Tua na cih kammal ken bangci bangin ah um zo mawk ding ka hi hiam? A cih ciangin Samson pen a si ding zah dongin ah a lunggimsak hi. Bang hang hiam cih leh amah in Delilah ngai mahmah ahih manin, bangzah takin Delilah in a hoih lo a gel zongin tua teng ngaihsun thei nawn lo zah dongin ama i sup nading, a thatna teng a bei nading thumvei bang a hanciam hangin tua teng zong a phawk lo tawh kibang hi. Hih ka it mahmah ka lawmnu in bang hangin ka hatna thusim thei nuam hiam? Aman hih teng a gelna bang hiam cih ngaihsun thei nawn lo hi. Hih thu mah bangin nang na it mahmah, na ngaih mahmahte khatpeuh in zong amau i met nading ahih nak leh na nuntakna a bei phial zongin, bangbang na tuak a, bangbang na thuak zongin phamawh a sa lo mi om thei mai ding hi. Na hatna le na thupha teng nangawn a beimangsak zawh nading uh hanciamin a langtang mahmah in zong nang hong khemkha phial ding uh hi. Itna mit tawh i cih bangmah in na it na ngaihte in nang sup nading le nang siat nading a vaihawm lam na theih phial hang, tua na it na ngaihna hangin khatvei, nihvei, thumvei bang hong kikhem zongin tua khemna om kha lai ding hi teh. Nungakte aw, na ngaih lohpi sum bek etna in mihing khat i nuntakna susia ngam kei in. Tangvalte aw, a langtanga nang hong khem na theihte nangawn muang ngam, um ngam zah dong dingin lungtang mit tawh zah dongin mi khat ngaikhial kha kei in. Sanggamte aw, ei a hong lang pan i galte sangin ei hong it, ei hong ngai, en i it, en i ngaih mahmah mite khawng peuh in i sih nading, i kisiat nading tampi na na vaihawm thei zaw mai hi. Tua ahih manin na nuntakna sungah Delilah in Samson tungah a bawl bangin nang tungah hong bawl mite a om leh tuate pel in. Tua mah bangin nang zong midang khat peuh tungah Delilah bangin nang i met nading le nang i sum ngaihsutna bek hangin mite puk nading, mite lamkhialh nading, mite lampial nading sepsawm loh ding hanciam in. Samson bangin itna ngaihna kizosakin mite khemkhem ah i om nawn loh nangin ah mimal kim khat ciat in Topa tungah thu ngen khawm ni. Topa Kha in ei hong huh ding a, hih a tungah i gen thu bangin mite siat nading a bawlbawl le mite khemsa, mite i bawlsiatsa i pian loh nadingin amah in mimal kim khat ciat hong kem ding hi. Hih thugenna like le share, subscribe tawh tha nong piak nangin ah hih lai mun panin ah hong zawn ing. Mimal kim khat ciat tungah lungdam.